Avec la crème, bien sûr. Voilà. Un mur ici. Un toit par là. Maintenant, je décore proprement ma maison avec des motifs de crème. Quelques chocolats à la place de la guirlande. Et pour le côté d'œillet, je saupoudrerai de la neige sur la maison. Tant que mamie ne voit rien. Hé, ce n'est pas des biscuits pour toi. Donne-les-moi. Non, non, ça brûle. Mais c'est ton biscuit avant qu'il ne brûle.